doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di @hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Amin. Dongan sahurian nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Minggu sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias. Tongon sadarion las dipatu pahuriata di sandok HKBP do parmingguon. Maka muliatehon nong 50 tahun. Perdalanan ni ulaon marbarita nauli. Di Pulau Rupat nahinobasan ni sending HKBP. Pinuji madebata mabasa-basahon barita nauli tuhita akan akadongan nang kosea tuhatana. Tahalason jala tahamuliatehon maasini rohani debata namangalehon barita nauli marsaringar di halak Rupat gabe dapotan haluaon nang nasida. Pinuji madebata para siroha nama make huriana HKBP lau patohason barita nauli tunasida. Tahalason jala tahamuliaton matoktong marhite huria HKBP di paluas tuhata hita salhutna marbarita nauli marhite tangyang gogo dohot panupahion. Anggiat mamarhite pakamuliatehon sadarion lamar si gorgor hata belau pahisaton dohot pahebakon pakobasion ulaon barita nauli di sandok portibion di bagasan haporseon na togutu tuhata maredde mahita. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadian na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Madok moliate mahamudi amai, na mga roro hita siyang gonggoman ni haholomon. Jalan na pausaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ama namarasi roha, hudok hami moliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai diraja itu dim na badai mahami, asalam gada haporsiaon nami, jala asalam badia parangin nami. Unang marlidang binahen ni portibion. Asa saat hami rab dohot akan naporsea di goarmut. Tuhan ngoluan na sorasuda. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangihon ma patip ni debata, imanatar surat di Matius 20 alu, ayat 10 sia dohot 20. Lau mahamu, podai hamu masa luhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni ama, anak dohoton di perbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata nong patikon tu hamu. Ai idama, saya nadongan aku do hamu ganu pari, rasi rasa roh ajal ni hasianganon, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata nagodangi, tapauduk marohata, martangiang mahita. Ale debata nami pargogo na sohatu dosan, para sirohami dahami nadangolon. Renarodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahato do hami tubuh. Jaladanga dong hapor seaun di bagasan rohana mihian. Saluhut do kami manibil sian akadalanmu, masay godang do pangalisan nami di patikmu. Alani ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalisan nami. Say ingot mahami, hobar tu asin ni roham dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpangwati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Laos tabegima baga-baga taringo tu hasesani akadosata. Songonodo pakaholong ini debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng-leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Lalu
Hatani debata nagabe turpuk epistel di bagasan minggu sadarion. Imana niene sian buku ni panuri rang Nehemia walu. Ayat sada sakro di ayat walu. Tajaha mamarsika soring. Di ayat walu anon rak mahitama jahasa. Dungi marluhut masadok bangsoi. Hirasa halak dotu alaman na di adopan ni bahal partuaehan. Aka didok nasida matu si Esra si boto surati. Asa diboan buku patik ni si Musa. Naung tinonahon na ni Jehovah tu halak Israel. Jadi dibuan malim Esra mapatiki tu adopan ni luhut tadi. Tu adopan ni bawa dohot perempuan. Roh disuri halak akan nama roha manibangi di artia bulan si pahapitu. Jadi majahama ibana siani. Diadopan ni alaman merdonokon bahal partuaehan sian buha siang hari saat rodi hos niari diadopan ni aka bawa dohot parupuan dohot halak akan nama roha. Jadi pinggol ni sadok situan natoropi manangyani tuhata ni buku patiki. Alai anggosi Esra si boto surati jong-jong do di atas parjamitaan sian hau, naung binahena hiat tu ulaun. Jala jong-jong di lambungna do matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, dohot Maseya, di siamuna jala di habirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, dohot Mesulam. Dungi di paherbang si Esra mapustahai, diadopan ni mata ni sadok si tuan natoropi, aitu mibu do ibana jong-jong sian sadok sian natoropi. Jadi dinapina herbang nai pustahai, jong-jong masandok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahoba, debata nasun timbuli, jadi sandok bangsoi mangalusi madok. Amin, amin. Tol-tol ia tangan nasida dopak gijang, lau songoni nasida marsoba, jala martangiang tu Jahoba, pola manuka bohi nasida dais tu tano. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Masea, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya, dohot halak lepi mangapoi bangsoi, mamarata tehon patiki, laos jongjong angko bangsoi di hajongjonganna rak mahita. Nasida petorang do majaha di bagasan buku patik ni debata, jala di pajojor lapatanna, asa dapot nasida atusanna nanti jahanai. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tidakon maha porseaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria,
nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman isilatus, nama te terpajal de bana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di si maibana, manguhmi halak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu dosa ogot daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan nasura sudah. Amin. Horas, selamat hari Minggu ma dihamu amanami nanami. Titing di Huriatta HKBP Rawamangun, hari Minggu 23 Januari 2022. Permingguan di Huriatta HKBP Rawamangun. Permingguan Sadarion, Minggu 23 Januari 2022, di Patupa pukul 10 tolu menang jam sada, 10.30 dohot pukul 10 sia, dohot hatur tuan. Parjolo, daya tampung di gereja holan 450 halak diganduk per mingguan. Paduahon, ruas nalaing mar minggu nunga majalo vaksin paduahon. Patuluhon, andorang so masuk tu gereja, jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi. Paupaton, dung haluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Palimahon tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude permingguan ini di Patupa marhite tetap muka dohot live streaming. Mamuka papertangyangan week. Hari Rabu 2 Februari 2022 pukul 10 sia, Patupa utama pembukaan pertangyangan week marhite tetap muka di gereja, dohot live streaming marhite YouTube HKBP Rawamangun. Ruas ni Huriatta Riama Hita madohoti pertangyangan ini di gereja manang di Bagastabe. Ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Minggu Sadarion 23 Januari 2022 sude ruas ni HKBP marlas ni roha siala pasu-pasu ni tuhata imanaung 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat. Marhitoon sude ruas ni Huriatta dohot akka pelayan HKBP rap martangiang asabui tarbarita-barita nauli di Pulau Rupat. Lam tudenggana jalabui berkembang asalam torop halak namanada tuhata Yesus Kristus si palua hita. Partureni acara ibadah syukuran 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat ima sian kantor pusat HKBP. Peliatta Sadarion ima tupakta tu sending Pulau Rupat. Permingguan remaja. Hari Minggu 6 Februari 2022 pukul 8 WIB mulatama permingguan remaja tetap muka di gereja dohot live streaming. Sude remaja ni Huriatta dohot ruas HKBP Rawamangun asa mangarade madohoti permingguan remajai. Padidion Nabadia. Hari Minggu 6 Februari 2022 pukul 10 Patupaon ni Huriatta do padidion tu poso-poso. Ruas ni Huriatta nanaing membuat akka yang nakonna laho manjalo padidion Nabadia Saroma mendaftar dohot marguru di hari Jumat 4 Februari 2022 pukul 10.30 di gereja jala dibuan ma surat pengantar sian situawik dohot kartu keluarga gereja. Persembahan khusus tuna hona bencana alam. Hari Minggu 30 Januari 2022 di sude permingguan Tapatupa do papungu pelian khusus keluarga terdampak erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT, Sulawesi Selatan, dohot banjir di Tapanuli Selatan. Tapa saat ma peliata asabui mangurupia kadongat tanah hona bencana jalatari
taingot ma hatani Tuhan, masih urupan mahamu mamorsan akan dok-doki, ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dompet dana pensiun gerakan Rp1.000 sadari. Hombar tu surat eporus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari, nalaho manggarar kewajiban tu dana pensiun HKBP, alani mardongan serep ni roha tu sude ruas ni huriata HKBP Romangun, asa pasidohot mendukung gerakan Rp1.000 ganup ari jalata pasahat ma 365.000 rupiah per tahun per keluarga. Mauliate di pasal tu sude ruas ni huriata naung dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadari. Mel Koir HKBP Romangun. Mel Koir HKBP Romangun nunga mendohoti Pesparawi DKI Jakarta dari bulan Desember 2021. Dohot nilai 85,2 jala dinyatakan layak mewakili paduan suara pria Provinsi DKI Jakarta tu Pesparawi Nasional 10 Tolu di Yogyakarta bulan Juni 2022 nanaing ro. Hombar tusi dibuka do kesempatan laho bergabung dohot ketentuan. Ruas ni HKBP Romangun malang na aktif per minggu manang makobasi di HKBP Romangun. Pasi dohot tu audisi teknis dohot wawancara. Parsi dohot mendohoti program latihan dohot pelayanan. Audisi ima hari Kamis 27 Januari 2022 pukul 10.30 sahatu pukul 22 di gereja HKBP Romangun. Informasi boima menghubungi Ricky Manalu dohot Cherry Simbolon, Ketua Dewan Marturia dohot Ketua Dewan Kononia. Ruas natamba. Keluarga Ali Nenggolan, Basa Ramaningsi Boru Purba, Rap dohot sahalak yang lakon nasida ros yang HKBP Resort Onan Rungu Samosir, alamat Jalan Mawar 20 Sada, RT Sia, RW Sia, Kayu Putih Jakarta Timur, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Jongjong Mahamu. Hundul Mahamu, anggiat magabe ruas nadenggan nasida, di ngatong-ngatong-ngata, tarlomobi, di joloni tuhata. Titing neng marbagas. Neng menjalo pasu-pasu perbagas sama torang Samosir, ruas ni HKBP Romangun, Wik Cipinang, anak dia mata Abner Samosir Nahinan, tubuh di Inata Lenseria Boru Siregar Nahinan, dohot Orwana Ayu Anita Sari Boru Situmorang, ruas di GKPI Laut Dendang Deli Serdang, Boru Niamata Kasih Tumorang, tubuh di Inata R Boru Purba. Pamasu-masuan hari Rabu 2 Februari 2022 di Gereja GKPI Medan Kota, Resort Medan Barat. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata persaripion nasida gabe persaripion nadenggan di tonga-tongata. Tarlumobi di joloni tuhata. Namonding. Nah di hari Senin 10 Januari 2022 nunga jumolo monding sahala ama ruas ni huriata Sintua Dokterandus Sabar Horas Panjaitan umur 80 tahun hinabaluhon ni Inata Tianggur Norita Boru Hutapea alamat Jalan Kayu Putih Opat nomor Pitu Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kapilin Polri tuudian hari Jumat 21 Januari 2022 di TPU San Diego Hills Karawang. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga dan marsita onani.
Padonganion di debata di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Tabegema barita pardalanan di barita nauli di Pulau Rupat na hinobasan di huriata HKBP marhite biro sending. Ulaon sending di Rupat dibuka tahun 1960. Hinobasan yang mata sit SL Pakpahan, amata PB Marbun, dohot amata P Siahan. Parjolo masian na mangajari danak nang mangubati tu halak akit. Di hinadenggan di parsauran, di pangido matu HKBP Duri, asa di patupa sending tu Pulau Rupat, di tahun 1960 lalu, dihobasi seksi sending mangaranapi akaulauni di piga-piga huta di Pulau Rupat Ima. Tu hutan Ayu. Tanggal 20 November 1970 sada, jumoloma di hutan Ayu, nagabe hasorangan di Huria. Tardidi 120 halak dungsai di hobasi Departemen Sending, mamuka siang tahun 1960 sia. Karitonga, Pendeta Alman Badia Siahaan, Guru Marolup Silitonga, maujui makobasi. Dung di pajongjong pasikolaan dohot torop di parsiajar 42 halak, dibahen mamuse pakobasion kesehatan di bulan Mei 1960 sia, hinobasan di Aston Tumanggor, dungi di hari 5 Agustus 1987, di pamasama mamiakon batu ojahan di gereja na Parjolo, diresmihon mai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1987. Huta Sungai Bantal. Jumoloma di pajongjong persikolahan hari 5 Oktober 1970 sada, torop ni parsiajar 44 halak. Diuduti ma padidion na badia tongon di hari 25 Desember 1970 sada. Huta Sungai Carok. Dipuka ma marhite padidion tu 30 halak na manupang tu gereja hutan Ayu ala soadong dope gereja Nasida. Tahun 1970 lalu, jongjong magareja di huta Sungai Carok. Huta Sungai Raya. Jumoloma di patupa parsauran tu pangisi ni hutai, atik tung ukap rohana sida majalo persikolahan dohot barita nauli. Dung satahi nasida mangoloi dohot pajongjong sekolah, tahun 1960 sia ditongos ma M. Tambun. Huta Kuala Simpur. Leleng do pangisini hutaon laho mangukap rohana majalo barita nauli. Dimulanai holan 2 halak do na olo tardiri sahatu tanggal 6 Maret 1980. Nangpe di patupa ulaun persikolahan dohot pangubation di hutan Nasida, alai dung di tahun 1984 lam torop do sian tonga-tonga Nasida na olo tardidi jala tahun 1985 di pajongjong mabagas gereja HKBP Sending Kuala Simpur. Huta Gunap. Hari 25 Desember 1990 di patupama pandidion na badia na hinobasan di Pandita Alman Badia Siahaan. Bulan Mei 1990 sada di pajongjong mabagas gereja laos diresmihon di hari 20 Desember 1990 sada. Ulaon marbarita nauli dohot pakirimon di Pulau Rupat di ombas na Parpudion. Di partikian Parpudion nungalam maju benasida.
lam tarida nang aka hembang ni parngoluan. Alai nak pesongoni saya tong do perikot sitogu-togu nasida asabui tong nanggabe parbarita nauli. Sihol doroha jala ikon urutan do ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Dihirim do laho pajongjong sending station, songon parbue di naung 50 tahun ulaon sending di Pulau Rupat. Akup ni pajongjongon manang rumah singgah ku aka dongata na di Fabel. Pusat pelatihan ekonomi dohot pelatihan pertanian selaras alam. Tahamuliatiahon ma asini rohani debata nama dongani huriana HKBP nama barita nauli tunasida. Sude dohita parsidohot diulauni marhite doa, daya dan dana. Tahamuliatiahon do aka parbarita nauli naborhat 20 rupati. Padita, Bibel Fro, guru huria, guru sending, guru sikola, pangubati nang ruas petahe. Nanggo aka hamaolon diadopi nasida. Alai marneang dilaka do nasida laho marbarita nauli di parsuruan ni Tuhata. Nang hita pe tauruti ma mangulahon parsuruan ni ay didok Tuhan Yesus do ay naing paluahon hosana mga hosa do alay na aguan hosa alaniahu dohot alani barita na uli ido paluah hosa. Tambahan nomor sahid Lulu Borumanik Kampung Pertanian dirawat di Rumah Sakit Suyoto Bintaro kamar 314 Anggrek. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harutas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama ka barita masa dohot ulaun aka si patupauta bahen sangap di kewarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot roha munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang namar minggu di bagas joroni Tuhata. Dohot na marminggu di bagas tabi marhite live streaming marulup-ulup todita ala di ruas debatahi tabongot tu bagas jorona jala sedarion gokma 50 tahun pakubasyon ni huriata HKBP tu Pulau Rupat songosa datang yang khusus may tuhita ruas ni huriana. Selamat hari Minggu madihita salutna.
Berita nauli mamakulingi hita sadarion imana tersurat di Lukas bidu 4 mamukame sian ayat 10 4 ro di 20 sada. Tapi huti umma di bagasar rohatta huzahama di hita. Margogohot todii ro Jesus muse tu Galilea. Jadi sarma baritana tu sudi luat humaliangi. Mangajari do ibana dia ka perguruan nasida. Jala saluhut do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tuhu tahagudangan na. Mangihuton hasomalanna laho do ibana tu perguruani zuppa ari sabat. Jadi zong-zong maibana naing madjaha. Gabi dilehom matu ibana pustahani panurirang Jesaya diuka mai. Jadi dapat matana mana tersurat songonon. Songgop do tuau todini Tuhani. Aidimia hidoa umabuan berita nauli tuakana pugus. Disuruh doa mamaritahun tuakana terhurung asamalua. Tuakana mapitung asamernida. Peluahon akka nagi nosagosa. Mamaritahon tahun para sinerohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai. Di paula matu parhubas. Laus hudul ma. Gabe 00 ma. Dopa ibana mata ni sudi. Nadi perguruani. Jala di hatahom matu nasida. Sadariodo zupang na tersurat odeng di nabinege munai. Ima sahna. Huriani tuhata nunga tolhasita tu minggu pateluhon minggu Epifanias. Sial 5 minggu di kalender gerejawi di tongani gereja Lutheran Sadok Portibion. Molona dari minggu kon patar hapataran ningulu ni Zolma marhite minggu Epifanias sadarion fokus ma hapapatar di minggu Epifaniasi tu hadirion ni Tuhan Yesus sendiri. Pabuwa ibana do hagugok ni hatai. Ibana do hagugok ni sude na ni suirakot di padan narubi. Jala laos ibana sendiri do debata ala debatado hatai. Hamunak kadamang do dainang molo Kristus do hagugok ni hatai. Sunggul-sunggul do tuhita. Pabuat tutu si tutu do. Sude naung sinurakon ni akapanurirang di padan narubi sitong. Danga dong nanggosa depe panurirangon ni nadipadan narubi. Naholan angan-angan, naholan dihata, manang sotarpai masa rudi azal ni hasyanganon, malay patardui tarida di bagasa diri ni Tuhata Tuhan Yesusi. At surat tazaha jurun terpuk tahu misalnya di Lukas 10 ayat 22. Dina terdiri Yesus di Jordan, dungi pitor mizur matod di perbedia,
tu si mazuzung ni tu hatai marupa darapati dungi Roma suara sian banua gijang madok hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Jadi debata amai sadiri do makatidakon paboa Yesus anak na tinongos nai ibana do situtu na nisulirakon ni sude akka panurirang di padan narobi. Hamun akka damang dohot dainang molo tajahatong do satokin di jolo ni trupuk taon dukot saya terdidi di si Johannes Tuhan Yesus dang pitor borha ibana Tuhan muliaona Tuha bangsana Tuha bonggalona dolan akan asing alai mikor diboan sibolisido ibana perzolo Tuha longonan laho ujunanna dalam seliling 40 hari Tuhan Yesus diujuni di halongonani. Songon na mga rata-ratai tulu masih tuhuni panguzunan nabinahan ni sibulisi tuibana perzulu menyangkut si panganon kebutuhan primer. Molo natuturo ho anak ni debata bama batuon gabe si panganon. Godaan laho maswada ho debata memang zot dimulai merhite-hite butua. Ditik male ditik mauas. Taida majolo contohna met misalnya sian namarha hamarangi di padan narubi si Jakob dohot hahanai namongototoi holan alani halio alayoloi mana manggadis anak sulung di ngoluna. Di bahat Tuhan Yesus salusna dada hola si panganon di dokter surat di hatani debata. Dungi paduahon Roma sivolusi mangalehon sudi ragam ni hamoraon do harajaon hulea peotuho asal maoloho marsoba tuau. Ommatong pangujunan na paduahon di tonga-tonga ni ngul ni halak Kristen maswadahon debata marhite-hite hamoraon dohot harajaon. Lala torop sopiga do nang akana somar situtu mangarangguton hapor sionna dina mengalului hamoraon ditawarhon harajaon ditawarhon jabatan gabitong olo manadikon tuhatai marhiti hapor sionna. Dungina patuluhon dibuah sibolisi baibana tu palas-palas di bagas joro di Jerusalem pangujudan hapor seaon dot hade bataon nama dok molo na tuturoho anak di debata dabuhom madirim tutor ai migor Roma suru-suruan di debata laho palua hoko. Umat tingkatan ni sibulis mangela-ela hita zolma asa marbalik sian tuhatai perzulu di sipanganon perju paduahod dia kahamraon harajaon sahat tu haporseaon dohok na mangujuni debata sadiri. Halai mulu taparwao di Lukas 24 ayat 1 di 10 luto luca pangujunan nabi nahen ni sibulisi dia lusi Tuhan Yesus do tarsura do di hatani debata songono tuluca dia lusi omana tagwari
menghadapi berbagai pencobaan, Kristus mengajari kita kembali ke Alkitab. Kita back to the Bible kalau ada kesulitan, pencobaan yang kita alami di tengah hidup ini. Dengan mapurus masih bolisi, itadi koma Tuhan Yesus, Allah dan tarujunanna ibana. Alay sabalik nga hamuak kadamang dainan di trupuhon ng tuhata Tuhan Yesus, pwede tadi koma harongonani. Dang gabi lalapi ba na isi, dang gabi tumatangis iba na halongonani, dang mangadungi ba na di halongonani, ala ni borak ni panguzunan, nabinahin ni si budi situ ibana, alay humusor, zala morot do ibana, manadikon halongonan, doho ragam niya kapanguzunan ni mulak tu Galilea. Bodo otok sadar refleksi di hita di nguluon, bodo memang masa ragam niya kahamaolo, ragam ni panguzunan, doho si taonan natadupi di ngulukta si ganupari, alay sotong gabi lalapi tadi si, sotong gabi so mangalak kahita siya ni, alay kon humusor, zalay kon morok do hita siya ni, manguduti akalakata, manguduti akapakubasyota do pajolo. Songo Tuhan Yesus mulak manadikon halongonan tu Galilea, laho mangazari tu perguruan, mangazari tu akazolma, na laho ringgas manangihon hatani debata. Didok mesenaking disi diaya sapulopati, sarma baritana, tu sudah luat nahumaliyang. Ada mabain sar baritan itu hatta Tuhan Yesusi. Alamon nang imana mangalo nasa pengujunan. Sudi pengujunan ini di do pangibana merhiti-hiti na mulak tuhata ni debata. Ditadikko di mana pengujunan ini si tahun ini diuduti mana mangazari dia ke perguruan. Ido mabesar baritana tu sudah luat portibion. Jaidang sar baritana so zolma ala manakko ala mangulahon na so suman do lan nasingi. Gudang gozolma memang sar baritana terkenali bana alai dada ala ni ulahon nakana dinggan. Sudi manghitanyan aka na mangula di jabatanna, aka na marsihoho di hamoraonna, anak-anak muda yang bekerja sebagai profesional, jadi sar baritana terkenal oleh karena kesetiaanmu, oleh karena kebaikanmu, oleh karena kebajikanmu dalam kehidupan sehari-hari. Unang sar baritanya kana kota ala manudal sian habor sion nai. Alai ala marsitutu nian. Sudi burju merminggu. Sudi ikut arak-arakan pelayanan. Terbarita ibana diak kaulaun nadenggan. Ibu Teresia terkenal saharusnya darion sudi dadak maboto ala sudi na mek dadak pedira do tibana. Alai si Herodes terkenal lo sahatu tikion. Ala dibunuh ibana akadak danak na met ditolong di 2 tahun. Ala ni biar ni rohana do di mokus ni waso di bagasang goluna. Terbarita do misalnya Nelson Mandela nang petarhurung ibana. Ala dangole mana mengulah kekerasan merhiti apartheid. Ia sohola merhiti holong do hatan debata. Alai tonggo terbarita Adolf Hitler, rezim Jerman. Ala ni kekerasan na menghabisi banyak orang pada masa itu. Si Salomo di bibiltai terbarita, sar baritana ala ni habisuhonna. Alayak kaburu-buru naoto di turpuk taipe na manomu-nomu,
panguli itong gosar baritana ala dibuan lepuna hape dang dibuan dohot miak nga. Alay di jude batado hita ikon sar baritani sudi akan na prosea dito hatalan yak kaulaw na dinggan na tapatupa. Hamunak kadamang dohot dainang dumangazari Tuhan Yesus di bagas joro humusor may mana mo sa saotik tuhuta hagudangan na ima huta Nazaret 70 tahun hurang lubi ibana disi. Sastongay some ibana memulai pakubasyon na. Jahidang pitor tu ujung ni portibyon ng tuhata Tuhan Yesus lao. Alay tuhuta na. Tuhuta hagudangan na. Tu keluarga na. Atik pasasitong ay konadopan na do resiko ditolak ibana isi. Ay tadaw ni Zolba do ibana anak ni tukang hau, anak ni si Maria, hahang gini si isitehe hahang gina. Salah satu ima si Judas. Tulo 10 tahun ibana isi. Tusido ibana lao perzulu. Jadi dang mangarzang ibana bolo hata batak mangulahon-ulahon na sada pesosai sude malua. Hamunak kada mga tsugarita zaha sada ayat isarana di ulahon ni Apostel Biddu sada ayat ualui. Mula au sedir argado hetongi lingkaran marbarita na ulii. Gabe si tidangi kumahamu ninna tuhatay. Perjulo tu Jerusalem. Baru tunapadua hon tu Judea. Dungi tu Samaria. Baru pe tu ujung ni Portibyon. Dari lingkaran pertama Yerusalem, lingkaran kedua Judea, lingkaran ketiga Samaria, lalu lingkaran keempat ujung bumi. Mulata terjemahon totu dingoluta si ganuparin waeng Jerusalemon, ba ima anak konna ibotona, amunga, bapaudana, amang boruna, tulanga, parzolo ibana, patuduhon buhin dia batadis. Dungi itu tetangga pluralitas masyarakat na humaliang nanigobarhon ni Judea. Jala Samaria manggobarhon ragam ni kemajemukan orang-orang yang berbeda agama, berbeda budaya, berbeda suku dan lain-lain. Lalu sampai ke ujung bumi. Hamunak kadamang dohot dainang sasitonga memang dang pitor di jakon donga sahutana keluarga na ibana. Alay dang macoho tibanesi, dang maradian ibanesi. Dan gabe sudah tibana mengalaka ala ni na ditulak ibana laho mamaritahon barita nauli. Haladang dahulon na tuhita zolo marihite-hite hata ni tuhata. Ikon parzolo ro boni ni barita nauli na yang patar marihite-hite keluarga tabi. So tung gabe burju sada ina tuamatan ni tetangga daripada tuamat tanah jauh. Mananggai betumabo ekali sada ama tuinat tani tetangga daripada tuinat tanah di jauh. Ikom mulak san hutana perzulu lingkaran na perzului. Alaidang nama dokon holatu jauh matabu ekelta. Dung tabo ekelta sudah persaurata di jabu
lubi tabasudap siya ni namu setong na tu tanggata keluarga ta tondok ta hahanggita na humaliang dohot akan na susawgamo dohot tita. Hamunak kadamang dohot dainang adong sada padohan nama cerga diaya 10. Bagian B, mangihuton hasomalanna lahodo ibana tu perguruan ini jumpa ari sahabat. Jadi zongjong maibana di si naing majaha. Ada satu kebiasaan habitat yang baik yang dipelihara oleh Tuhan Yesus. Borhat tu bagas joro dari sahabat lahumat jaha hatani debata. Hasomalan nauli nadenggan ditongani sudehi tanang ditongani keluarga. Asa saya toktong madjaha hatan debata. Madjaha bibil ganupari. Ganup tiki. Alay lubobi makkang luhotsa. Ditongan ni manang naragam namasa. Natadupi di ngoluon. Behama misalnya beron ni sada pimpinan perusahaan. Mengazar-azari ka karyawanna. Marujah tuhatan debata ia soolo ibana majah bibil majah alkitab behama beheno taama manang naina rupani mangazari akana kota asaringgas mangguruhok katan debata molo sotok perzolo hita zolo lahu majaha lahu mangguruhon doh mengarangguton hatani tuhatai. Hamunak kadamang dohot dainang dina jinahanai pustahani si Jesaya. Dapok marisi bidono puluh sada ayat sada dohot 2. Menurut tajaha ayat 10 elu dohot 10 sion. Omma hagogo ni ayat nani surirakon ni si Jesaya. Di bidono puluh sada ayat sada dohot 2. Songgop do tuau todi ni Tuhani ai dimiahi do ahu mabuan barita nauli tu akka napugus. Disuruh doau mamaritahon tu akka na tarhuru nga samalua. Tuaka nama pitu nga samernida. Paluahon akan naginosagosa. Mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Hamunak kadamang dohok dainang omahagugo ni barita nauli. Nasinuirakon ni panurirang Jesaya di bagasan diri ni Tuhatta Tuhan Yesus. Mula merhite sejarah 400 tahun hurang lebih maun disulirakon dung mula na sidasian habuangan Babil. Jala patarmay merhite Epifanias di bagasa diri ni Tuhatta Tuhan Yesus. Nuaing sah menang tuhita hagugok ni barita nauli na sinurakon niya kapanwirang na perdului sahat tuhita sonari nang di abad 20 sadon dohot tu rawa mangunon dohot tu pulau rupat nuaing na tongom mamestahon pesta hasasaor hasasa ni barita nauli di pulau rupat 50 tahun na salpo. Hamunak kadamang adong josaotik sipar husor-husorota taringot tu pulau rupaton. Nalatagan merhubas sami di dumay
sai pata borhat tam itu si menikir huriat sending na di rupaton. Memang matcepugus do nasida. Dakuboto mang naurong sada dua sanhita ya borhat turupat. Alay au hubayak do sada tiki HKBP Rawamangun dang holam manongos pangurupiot tu Pulau Rupaton. Alay hirim rohaku manang namarni pipio rupani sada tiki keborhak do HKBP Rawamangun tu Pulau Rupat madulo nasida. Jadi kisah duma hami rupani molobor hatam itu si tahun 2000 sia 2010 ikut di lopa majolo rendang sian dumai asabui panganon tuluari dinganane. Rendang kering marupane. Bahasa tape danga pala buru pe saur tunasida. Nakpe diajar-ajari marhata Indonesia apalagi marhata Batak. Umalo do nasida marhata Melayu. Bahasa Akit. Bahkan di zonok tu Malaysia. Iban nasi pata maol nasida pitor takas majalo barita nauli hala umorado dietong nasida moloro tu si halak Malaysia. Siana palahita halak Batak lumobi Indonesia. Nahuboto sahat tu tiki dang adong gope 10 halak na sarjana sian Pulau Rupaton sudi ati piado mang na piga-piga nang sekolah tu sekolah padita seminari alai marusaha madibanang tu dumai. Alai 5 tahun, 6 tahun nang salpu, adong ko sada parukilon ni halak akiton di Pulau Rupat. Ala dihilala sahira na sumar pakorhod do barita nauli. Na jinalo nasida sa lilingon, sahira na hot dongul nasida tok topugus, dang hira na nakok nang padaraman nasida, adong manang sukus-sukun, ayaharo guna ni barita nauli na huzalo hami. Iban na haro marukil amata biro sedik tiki amata manurung disi ala tikrona sida siapa matang siantar manang namoh mirohani piga-piga halak majurupani hal akiton tu biro sedikta dibuam ma akte baptisnai. Tang pala binoto memang nasyar rohana alai ima jomuruk nga pala sati madok mula majamang tuhamuna akte baptisnamion. Adang margunau dihami ninna. Itu sekitar 6 tahun yang lalu. Ala pada saat ini sekolah pe mesur-sur tak kadang maparrohaon. Alai nau posi hati hai dang adong obat di puskesmas Seding nadong di Pulau Rupat habis. Aku bawa terupan dia dong nau kak rohatan no di benar naking kolau kita tu si, au di tiki di Kalimantan, hupazong-zong marisi 2 kelas bangunan sekolah SD. Dungi tiki Bekasi hami, hutongo cai mam setong 2 kelas nari, nang gua pala bui merseng doh merlantai sekolah naik. Dari mulai Rawamangun hubayakon dari 2 gereja doh sada balai pengobatan pasti budu rawan norhak rupani hubayang bayakon burjuni huria di HKBP Rawamangun. Jalekon bui me doh di bagasat tanyakta.
ala tolu dampak ni hapataran ni Tuhan Yesus hagogo ni barita nauli ditrupukta sa darion. Ro au songgop to din ni Tuhan Jehovah mabuan barita nauli tu akka napugus, nadangol, nabojok marroha, mabuan hamamalum tu akka na sumarnida asagay bebarnida. Jehovah yakodo hita perzulu makanguluhonon dala topek tu 50 tahun pulau rupa nuaing ba hita ma tangan ni debata sada mabuan akalas ni rohaon tuhuriat tanapugus nadangol salah satu natongod di bagasat tikyon imana di pulau rupat. Alay dakkoran napugos di bagasan si bahenon material. Hitape dibuat debataro ng haluaon na dia kana pugos pakilalata, pugos todita, pugos akaholong siya nakakeluarga tu hita. Rodo debata madok mabuan barita nauli tu akana pugos. Dari do tu hata di Matius 5 hata hatuauni martua do akana pugos todi ay dinasida do harazaon banua gijangi. Kristus do hagugo ni hatai dalam marhite-hite na mabuan barita nauli tu akana pugos. The Church for Other tugas diakoni gereja na ikodohot makobasi tuduru ni huriai laho patuduhon hagugo ni barita nauli di pambaynata. Dungina paduahon Jesus do hagugo ni barita nauli marhite-hite na mabuan barita nauli haluaot tu natarhurung dohot tu natarrate. Paluahon akan na ginosagosa. Paluahon akan na pinarhatuban. Termasuk mapaluahon akan ruas ni huriata na pinarhatuban ala ni pinjol. Hona lili-lili gay martabut-tabuni. Manang dangtuk bibana manggarar utang nga ala semarbunga. Dungi ragam maka gejala sosial na masa ditongani masyarakat ta. Adong ma namadok mengaku begal sepeda motor, HP laho manggarar utang. Yesoi adong ma ama manang naina, maila tutu keluarga na sadiri, dungi lao tunasing, deba bunuh diri, ala maila bawal gahu utang nga, dihopit diaka pinjol-pinjol na masa sinuaingon. Ditong mahita zamot diaka pinjol-pinjolon. Nang mamurah-murahu murah parmasuk nga HP tak terbayar lau luar sian cengkraman ni akatodi nama perhatuban ditongani ngolutta. Alai lubisiani Jesus hagogo ni barita nauli paluahon akan tarhurung jalan na tarrate. Lumubia karohata do pabainata nang ditongani keluarga mangalehon kemerdekaan yang Kristiani, misalnya kepada anak-anak unang makarasu, unang makokaku lah cubui bana bergerak ala niragam akaturan nama bani-bana hirana turun do norupani leher raun naik bahu ibana alama boratu akar ruhut namasa di tonga-tongani keluarga. Na parpudi Jesus do hagogo ni barita nauli marhite-hite nama maritahon para sinorohaw ni debata. Jala di bagasa tahun para sinorohaw ni Tuhanido suluk nang ari partubulan ni Jehovah.
dak sudah hita rama boto lapatan ni ari partu bulan onate. Secara sederhana mamalocon. Lapatanna debatado mamalocon molotungado nga kapabelan na souhum na sodenggan tasalo dingoluta si ganopari. Ibadoido Apostol Paulus di Roma bidu 12 ayat 10 Pitro di 10 sia unang mahamu mamalocon nazat balos ni nazat. Lehok kamu matua urimasi au pe mamalocon Tuhan. Sebetulnya Tuhan tidak pernah memberikan hak untuk membalas bagi setiap orang yang percaya. Tuhanlah yang punya hak untuk membalaskannya. Ibanda molo tergoda hita mamalocon akan naso denggan najat nabi nanidongat tu hita sasitonga sadar atau tidak sadar kita telah mencengkram hak Tuhan untuk membalaskannya kepada orang yang patut menerimanya. Dungi Roma tu hatai mabuan tahun parasin roha mangapuli akan marsa roha akan berkabung di tonga-tonga ningoluna si ganopari. Dia puli hita di palua hita songot tahun Jobel harus ada hari kemerdekaan, hari pembebasan. Natek pidang apala takas tahangoduhonon nuaing alai yang go mulak kita tong majah-jah jo misalnya non imamat 15 doh imamat 25 harus ada kemerdekaan, pembebasan yang diberikan setiap orang kepada orang lain di tengah-tengah kesulitannya. Hamunak kadamang doh dainang taha persiai tajakon bahwa Kristus do haguguk ni hatai. Alai lam sikok mah haguguk ni hatai di bagasan Kristus melo sudehi ta rak majakon ibana sian nasaroha dohot ate-ateta martang yang maita. Ali di bata Jahuba marihite-hite gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate jala mauliate marohanami diho ala dipakulingi dibuhali hodo hami marihite-hite hatam barita nauli di bagasam minggu sadarion na pagomot rohanami pabuah hodo ali Yesus Kristus hagugu ni hatai hagugu ni barita naulii jala hodo debata ala debatado hatai jala di bagasan hatai do debata. Gabe siksuk manang las rohanami ay sudi akka panurirangon di padan narubi di sudi akka naposom sudi akka panurirang gabe takas may patar di hami na tutu si tutudo na nisuirakon nay jala tutu si tutudo Kristusi anak di debata si palua jala si hokopami di bahari naso tupa ganggoro hanami martuhaton Kristus naso angan-angan songon nidok niak kazolma naso makaporsiai naso fiksi bibeli alai barita nauli si tutu na patut haposat jala haporsiaun setiap orang terutama anak-anak muda sedikit pun tidak diragukan untuk mempercayai firman Tuhan lewat Alkitab bahwa Yesus adalah Tuhan yang sungguh sebagaimana dinubuatkan dalam Alkitab Perjanjian Lama. Ali Tuhan marlas ni roha dohami ala rodoho Kristus hagugu ni hatai
mabuan berita nauli tuakana pugus. Sudi dohami Tuhan makilala pugus, masihol mauas male dihatam nabadiai. Dibahini gohi bornohi saluhut na gulmit ni perngulun nami. Asa gabe zolman nama mora hami dihatam, diholong ni roha, dihasatiaon, uduk ni roha, lahu makkanguluhon hatam nabadiai. Jala rodoh Tuhan mabuan berita nauli nang tuakana pugus, dia kana hurangan, dia kana somer dihadiah, dia kana pengangguran, dia kana PHK, doh dia karagam panosak ni COVID-19 waingon, mabain tu padang apala sikop situtu, akapat samotan nami, songon na perzului. Las marohanami Tuhan apuli, jala pahot hapor siaun nami disi, pabuan na lehonomdo, nang akan aduminggan tuak katik kinaneng ro, asal saya toktong marsihohot tami, mamuji-muji pasangap guarmu nabadiain. Yesus doha gogo ni hatai, nama buan haluaun tuakana tarrate, do tuakana tarhurung, nagi nosagosa, doho akan nama pitung asa gabi merenida. Ragam Tuhan nama baik kami tarhurung, tarrate, digosa-gosa, ala ni panosa ni pernguluan. Manang boy tarrate tarhurung, hinorhon ni ulaun nasodinggan nahupatu pahami. Alay nang say sudi tarrate jala tarhurung, boy do tarhurung tarrate ala ni mangulahon na dinggan, dumuwi makkanguluhon hata ni debata. Sudi na hami Tuhan ruasmu di baga sa tikyon, ahape nahuadupi hami nuaing, manang na tarhurung rohanami paklalan nami, tarrate, manang merasa tertindas, hinorhon ni uhum, dohot akangulu na manosak. Palua mahami Tuhan siani. Alay lumobi tarhurung tarrate, ni dohan ni dosa, doh waso ni sibulis. Palua hami siani. Jalabuy hami, maddapat toko manggolom barita naulii, mangulahon lomo ni roham. Jesus do hagugo ni barita nauli, hagugo ni hatai. Roma ho Tuhan, mabuan, mamaritahon, tahon para sinrohaw ni dihami. Pasuksuk asinrohami dihami. Homa Tuhan na martubolhon, ia tungadong akan nasuhum nasudenggan na huzalohami, korban keadilan, korban hukum, korban kesewenang-wenangan, dohlan akan asing. Alaya jari hami Tuhan mangorom diri nami, ngunang hami mamalotson akan najat narodo pak kami. Alay huleho kami diri nami, tutangamu na badiai, say homa patupahon na luminggan, disudi akan mabayan na hurang denggat tuami, alay lumoy matuhami sa diri na marsihohot, manguloy hatam. Apuli hami Tuhan, diragam ni arsak na hubulut sami di hasyang anon. Dapol roha do ate-ate nami, bornohi roha ng pikiran nami. Asa gay betarapul situtu roha nami, madalani akka ari-ari ngulu nami. Sumuang gugo nami, sumuang las ni roha nami, alay lumubi hisar ng haborsyon nami. Secara khusus mertanya kami Tuhan tuzulum, tumangyakon akarongan nami, doho tumangyakon parluzongon ni barita nauli di Pulau
rupat. Naung 50 tahun bongot HKBP tuinganani mamaritahon barita naulii. Jala makalasonis sadarion niuluhon ni huriam doho iduk ni HKBP. Hami petuhan diraw mangunon doho maparar gabi ulam. Perhita ni tangamu tumangyakon sudi akadongan namin na sahapor siyaw di Pulau Rupat marsihohot gomos mangarangguton barita naulii. Halai postorohan nami say lihonom mudalat di huriam secara khusus di Rawamangunon patuduhon holong ni rohanami tuak katiki na mangihut di huriam di Pulau Rupat laho pada sipon akaulaon parlozongon di barita nauli di si doho patuduhon akka holong ni rohanami tu ruas ni huriam halak akit sisa dahapor siyaw doho tami lahu mangulahon hatam nabadiai. Songoni malituhan nakadongan nami na tongod di bagasan parsahiton. Yohanes Leonatan naritonang Nyonya Purba situ morang. Situa evangelistar siturus lulu boru manik. Apeho matangamu nagu kuwaso nalabuhi tu pamatang na sidaganup. Ang giat sumuang guguna nang hahipason na lumubi. Alay lubisyani gomos na sida makaporsyaho. Dang sumurut kaporsyon na di bagasan parsahiton na Sunguniman ang dirawat di Jabu Nabi, sailam patudu matuhan huasom, asanggiat lam martabba-tabba gugu, nang hahipason na sida, diakatiki na mangihut. Apuli secara khusus sinanami, boruhutapea, nakamakabaluhon, naposoming situa sabar horas padzaitan. Asamar gugu na sida, tarapul na sida, jalado na sida makilalahon barita nauli taon para sinorohaomu di bagasa minggu sadarion. Doho sudiak kaya nakon na sida pe marlas ni roha, laho madalanya aka ari-ari ningoluna, humusor sian dok ni roha, dohot nama dohi roha ate-ate nasida di parukilon ala nang zumulo na tua-tua borhat siat tonga-tonga ni keluargai. Mauliate madiho Tuhan dinamulak pehamen non siat jorom na badiaon pataru mahami di bagasan hai pason guk las ni roha dohot olop-olop. Marhite-hite Jesus Kristus tangi homa tangyang amin. Amin. Maredehita mamuji Tuhata huhut pasahat peliata dijabu marhitio kiuris dala dohok manang peliata non tu Pulau Rupat di bagasan Dikion maredemaita.
Asaha ma piliata tua dupani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom mi pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho perhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaom ritonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliya manami na di benua gijang, say pinarbedi maguarmu, say Roma harajamu, say saut malomo ni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tu toddim. Damang dainang hahanggi penaribot hurian tuhata, hami perhubas sedarion, doh sudiak katim pelayan namakubasi mingguta, pasahaton tabi selamat minggu matu hamunak kadamang do dainang, tuhata mamasu-masu hita saluhutna horas. Amen.
Jehovah.